Hey, hey, my correct people. Hey, hey. Wahala don burst. Judy Austin don finally cry out, don dey drag Yul Edochie legelege for inside social media just because say Yul Edochie finally visit Lagos because of the gbas wey online in-laws don give am. Hey, my correct people, no be small thing o. Now, some online in-laws don begin dey vex say why May go even allow Yul Edochie to even enter house at all. For me, I no side that one. They need to settle these things within themselves. They need to sit down and discuss this matter. Is either Yo-Yo-Yo leave Judy Austin or they end the marriage. This time wey be say Yo-Yo-Yo take visit May, I mean Lagos. Na the time wey be say they wan really take tackle the issue, make everything for go well. According to online in-laws, e say Judy and May are something else for dealing with a narcissist like Yul, just to be a missus, wish them the best. The other one say, thank you. Wonder why nobody is talking about how Yul uses these women to achieve his career. To achieve his career. How true is this? Anyway, my correct people, before I go drop the full story for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner now, matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house, nor their parlor to go dey carry am. And we dey always dey talk am as e be. Abeg, if you never like and follow us for all our social media handle, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handle. Feel free to drop your opinion for the comment section. And make you no fail to share our video. My correct people, this matter don pass as we think am before. Hey, hey. So, my correct people, una know say Yul Edochie, e don secretly visit May for Lagos. You know say people drag am this period to the extent May Edochie sister come drag Yul Edochie say e no dey take care of the children. E no dey give them the upkeep wey e suppose to dey give them before. E no even dey pay their fees again. During the dragging, she come even let Yul know say if you know say you no go fit take care of these children, free his sister wey be May, so that she go go outside go look for wetin she dey find. She go fit take care of herself and take care of the children. So na all these gbas gbos na come make Yo-Yo-Yo come secretly go Lagos to go visit May. Hey, hey. Tori don dey come o. Even as Yul dey for Lagos, Judy Austin begin dey give Yul Edochie gbas gbos. E no dey let am dey rest with calls and text message. To the extent sef, Judy Austin sister dey follow dey drag Yul legelege for inside social media. According to wetin dem talk, dem say they have finished movie shooting. Yo-Yo-Yo have gone home now. Next market day, Judy will go and find another movie to drag Yo-Yo-Yo from May's bed so she can be spending time with him, since that's the only excuses they have to use to be together for weeks. Just imagine. So now this particular comment na come make some online in-laws come follow dey drag May Edochie. Say why May Edochie go bring herself so low for Yul Edochie? Right from time, Yul Edochie dey try to use May Edochie to take build e career. My correct people, finally, finally, after months, Judy Austin leave Yul Edochie make e visit May and her children. Ha! This life no really balance o. No wonder the internet just cool for some time now. Yo-Yo-Yo no gree dey too dey post again. Judy Austin no gree dey post again. I just see the reason why Judy Austin sister go post Judy Austin picture for her Instagram page, come put all those comforting message. Dey sympathize. Dey tell her, "You are a strong woman. You are a very gallant woman. You are very good with the heart of gold." Just because of say Yul Edochie just comot leave am for some days. Just wait, small time now, e go bring one movie come out just to see take drag the Yul Edochie go back to Enugu again. And Yul Edochie wey be say e no dey use im number 7, e go still really go meet. Ah God, this life no really balance o. I can't imagine this is happening to Yul of all people, the Edochie's family. Anyway, my correct people, na here I for end this today story. Let me know what you think about this video at the comment section. Please subscribe, drop your opinion. Aproko Gist. Wahala o. This one that set is not safe anymore. Somebody tell you I'm going to set, things are happening. It's as if me, I always be on set nowadays. So, why is people's chief keeping his face somehow? Because I don't understand the way he's keeping his face. So I should not come to set with you. No, come to set now. I can be your set PA on set now. No wahala. So that we are, because you know that this set sometimes you are there 2 days, 3 days. So just, it's not as if, I'm not accusing you of anything. You come to set and leave my children at home. I'm not accusing you of anything. Then I'm not asking a question. You come to set and leave my children at home. All of us will come to set and be with you. They say they used to give you room. No wahala. All of us will come to set. No wahala. We'll come to set and be with you because it's not as if, see, like I said, it's not as if I'm accusing you of anything. Oh. I'm not accusing you of anything. I'm just saying that it's as if at that set, there's just at that set level. That set, something is just not going right there. So it is going to be better if I just come there, you know, help you round. You know, set can be stressful sometimes. I'll just come there, help you on set. You know, when it's done, but you used to come to I'll do you like this. I'll do you like this. Wait, Alele. We knew. We spin. And alacrity because I don't know what's happening. Alele. Me. But funny enough, wait, oh, wait, wait. Okay now. Because this is part of the things that has been bringing issues. Now, when you and your spouse are doing the same job, because even you used to go to set sometime, come back 1 a.m. I used to go to set and come back 1 a.m. But I mean, it's your own set, strictly female set. No, there used to be men there. But I'm married. I'm single. No, you know that men, they respect married women, but women, who say so? Girls don't respect married men. No, now. Should we do debate? Okay, ask the people. But me, they respect me. They respect, when they see me, they say, "Hey, you are married. Hey, you have a baby." Hey, liar! My chest. See, should we do debate now? Between men and women, who respects the married, opposite married sex more? Who? If you just say, I'm not lying. No, if I'm there and you know me now, my husband ring got missing, my own ring now got missing, so we don't used to wear ring again. We are ringless. We are ringless. Don't ask me why. Just face your front. So now, as I'm here, somebody just come and be like, "Hey, fine babe, how are you? You know, I want to get your number. You look good." And I'm like, "I don't mind, but I just have a few baggage." Say, "What's the baggage?" I'm like, "Just a husband and three children. Just." I'm like, "Oh, sorry, ma. Oh, I'm so sorry, ma. It's no, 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 no. Hi, how are they now? Ah, you look good. Well done. How Ghana?" In fact, you will greet me 28 times that day. If my husband, I say I'm on set. He used to come and visit me. Oh, you now come. Now say, "Now oga be that." "Ah, guy, guy, how you dey?" Boss, boss, boss. The next day on set, guess what? That man is now going to be giving me preferential treatment, giving me. That's the same. They don't respect. That's the preferential. Our own preferential treatment is separate. That's how, separate. That is, they will now give you body, you know. It's not body, it's treatment. It's treatment. Just the way they give you treatment, that's the way they give us treatment. So then that one, the treatment will now be moving from outside this thing to inside enclosed places. Ah, hello. Me, I don't know what you are saying, no, but set is set, and our own case is different because it's the same job I am doing that she is doing. So if you still be paying in set, we'll pay each other. No wahala. Because you two, you are also going to set. Jola said that she came back at 2 a.m. Me, I don't even sleep. I say, ah, I go say, oh, they no go come back. They no go allow my wife come back again today. I don sleep. I hear ping ping for night. Set is set. Some set she dey pass go club. Hey, wait, that one no now. That particular Okay, it's a club scene. Wait, it's club scene now. Did you see the movie? And you drank. I'll drink now. If you go to club, won't And you came back high. But didn't I climb you now? You see out there. Is that what you're talking about here? The disgrace yourself. I came out high. See, set is set. I dey do the work, she dey do the work. MC, MC. Yes. MC. Me, I can, okay, fine. You let us pay ourselves. You don finish now. But why you now making it look as if No, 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 because me, my opinion here is that they should not come and do this thing here. It should be like woman's this thing here. It's about the man alone. Set na set, because even me, when we go on set too, we see things too. So set na set, e dey happen. You like that one that we saw that last time. I don't know what you said. So e dey happen. Me, my husband is vexing. So just because I say I should come and make you greet my people this morning, you are now making it look as if we are having issues. Are we having issues? We are not having issues. Ah, so I say I just have to speak my mind. Ah, so let me speak my mind. Ah, whoa, wahala o. It's okay. Check, you're on set now. Yes, I have my people. Yes. They are here already. Yeah. So I'm here with you. Good morning. Thank you. They give you gift. No, it's invite. Those are girls, single girls, giving my husband invite to something I don't know. We go for that invite. This party, we are going together. Everywhere my husband goes to, I'm there with my husband. Oh, like this. Let's see what's happening. You go nowhere without me. If they see what happening, it's happening online. So let me say people are going to go money online. War against second wife. War against second wife. There shall be no second wife. You will hear from my lawyer. There shall be no second. No way. MC.